Ni sheje n tahi ti ni ka alaafee bo. Bɛ yɛla ni a kana ti zaŋ a ma zaŋ wuhi dunia, ka a kana kpe ŋɔ ti ʒe wurila daya dayaani. Guhim maa ma ni nyɛ so. M ma nyɛla n dunia. M ma nyɛla ninvuɣ so a yi zaŋ a nuu n-zaŋ tir o ninni. N nyɛla ŋun yɛn dim tɛha, ka dim dim tɛha. Nyini n-kpe n-kpe bɛ yɛm ŋɔ bɛ ku ti yɛm ti lo filaŋ shɛli o ni tiri ma maa. N zaa chɛliya. N zaa yino kam zaŋmiya yi ma n-wuhi dunia, ka ti baŋ ŋun ma niŋ talahi n-zaŋ ti o. On the 14th June, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn zaŋ m ma n-guhi dunia zaa. Pikɔna dundɔŋ ni. A yi ti bɔri ni a baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ m ma, ŋun kamina Pikɔna dundɔŋ ni. Di ka taali. Maa ni on the 14th boo? Eh, on the 14th. A nya on the 14th maa mini n faasi n-ti yɛn kpɛna Pikɔna dundɔŋ ni. A yi ti yi ti kpɛna Pikɔna dundɔŋ ni, ka a ti zaŋ a maŋ zaŋ wuhi ti ka di bi chaŋ. Dindali ni bua pam ka biɛla ka yɛn bua. To amaa m bɔri ni n yɛl a, a nya on the 14th maa nyin deei naai n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn zaŋ m ma n-zaŋ on the 21st of June ka niriba maa ka salo maa ka bɛ vihi n yuli nya ŋun ma n niŋ talahi zaŋ ti o kpee. Shɛji bi kpi ŋɔ. A chaŋ ya ka chɛ ti pahi dunia ŋɔ puuni, ka tabirim, ka suhuri saɣim, ka kumsi yɛra.